Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, zoo siab rov qab los ntsib nrog rau kuv xwb Tuam Tshoj. Kuv rov qab los tham xov xwm hauv ntiaj teb no pub rau peb tau mloog thiab. Yog nej los no ces pab nias taub teg rau kuv, los caum kuv thiab kuv tso cov xov xwm tshiab nej thiaj yuav hnov thiab na. Hnub no yog hnub tim 31 lub ib hlis ntuj xyoo 2025 lawm na. Ces lub ib hlis ntuj tag rau hnub no lawm na, tag kis mus ces yog lub ob hlis ntuj lawm. Ces xyoo 2025 ces tshuav 11 lub hli xwb ces twb yuav tag 2025 lawm thiab. Es peb ho rov qab los mloog cov xov xwm, kuv yuav los tham me ntsis cov xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Xilias na. Tom qab thaum lawv muab yawg Asaj no ncaws tawm lawm ces lawv ho mus tsa tau tus yawg tshiab tus los mus daws tso lub teb chaws ntawd los caum yawg Asaj tawm ces yawg no hu ua Mohamed al-Salah no na. Ces tam sim no yawg no yog tus thawj coj nyob rau hauv lub teb chaws Xilias. Ces hnub no ces yawg no kuj tau los mus txais tos cov phooj ywg, cov qhab nab thuj tuaj tom Lav Xias tuaj rau hauv lub teb chaws Xilias sib tham no nyob rau hauv no na. Ces tuaj rau hauv no no ces muaj tus thawj coj tuaj mus hauv no no ces yog yawg hu ua Moski Kano no na. Tus no ces yog tus lwm thawj ntawm los thab mus tis txawv teb chaws uas lwm thawj ntawm yawg Sergei Lavrov no kiag ntag. Ces lawv tuaj mus zaum no yog thawj thawj zaug uas tom qab thaum Xilias muab yawg Asaj no caum tawm es lawv tuaj mus rau hauv no ces zaum no yog thawj zaug no na. Ces yawg al-Salah tus thawj coj nyob ntawm Xilias ntawm no los yawg kuj tau los mus thov kom hais rau uas Lav Xias kom Lav Xias ib, Lav Xias xa yawg Asaj rov qab los mus rau tom lawv, lawv yuav muab Asaj rau txim. Qhov thib ob tuaj kom Lav Xias no xa cov nyiaj txiag es yawg Asaj coj mus tso rau tom Lav Xias lub txhab nyiaj txiag, thab na kha txhab nyiaj txiag nyob hauv Lav Xias thiab cov khoom cuab yeej los yog nyiaj kub txhua yam nqa mus rau tom Lav Xias tau yog 2,000 lab dollar no, kom xa rov qab rau Xilias dua thiab no. Ces cov nim no thab kas nyob rau hauv Xilias lawv kuj tau tawm los tham hais tias kev sib tham zaum no ces Lav Xias kuj tau los mus lees paub txog kev hloov pauv ua nom ua tswv nyob rau hauv lub teb chaws Xilias thiab kuj yuav los mus tsim kho txoj kev phooj ywg thiab txaus siab los mus kho txoj kev phooj ywg thiab yuav ua raws li nim no lub hom phiaj nyob rau cov niam txiv pej xeem, lub hom phiaj nyob rau lub teb chaws Xilias thiab yuav tuaj hwm cov niam txiv pej xeem Xilias thiab no na. Dhau ntawd los yawg al-Salah no kuj tau tham hais tias tam sim no xav kom Lav Xias no tuaj mus tsim kho lub teb chaws Xilias, yeej vim tias yav tas nram ntej los thaum yawg Asaj tseem nyob ces Lav Xias no tuaj mus pab yawg Asaj no tua tsov tua rog nyob rau hauv lub teb chaws Xilias ces kuj tuaj mus muab cov riam phom mos txwv no tua, cov npoos no tua ntau rau hauv lub teb chaws, kuj ua rau lub teb chaws raug puas ntsoog ntau yam. Ces xav kom Lav Xias los mus lees paub qhov no thiab los mus tsim kho qhov no kom rov qab zoo li lub teb chaws rov qab zoo li qub thiab. Thiab Lav Xias tsum yuav tau tsim kev ntseeg thiab ua kom niam txiv pej xeem hauv lub teb chaws Xilias no ntseeg tau hais tias Lav Xias no yeej ua tiag tiag thiab hlub lawv tiag tiag thiab no na. Qhov no yog yawg thawj coj ntawm al-Salah los mus tham tawm li ntawd thiab. Kev sib tham zaum no nyob rau hauv uas lub teb chaws Xilias no thiab Lav Xias cov qab nab thuj no no ces lawv los mus sib tham no ces hais txog ntawm Lav Xias ntiag tug no ces nws zoo no no na. Tam sim no ces Lav Xias cov tub rog nyob khov kho li qub rau hauv teb chaws Xilias tsis tshem tawm no na. Muaj cov tub rog nruab dej thiab cov tub rog nruab ntug no ces tam sim no tseem tseg khaws tseg nyob rau hauv. Vim tias ua cas ho tseg rau hauv no mas Lav Xias los tsis xav pub poob cov tub rog no rau nyob rau cheeb tsam ntawd. Yog Lav Xias tsis muaj tub rog nyob cheeb tsam ntawd no ces Lav Xias yuav tsis muaj power lawm no na. Ho Lav Xias ho los tuaj nyob rau ntawd no los Lav Xias yeej tseem tuaj tiv thaiv cov lav thab mas Xilias tshiab no thiab tiv thaiv cov pej xeem Xilias thiab yuav tuaj tsim kho lub teb chaws Xilias thiab kev koom tes ua kom lub teb chaws muaj kev kuv xeeb nyob rau hauv Xilias no los Lav Xias yuav tsum yuav ua mus ntxiv lawm yav tom ntej no kom ruaj thiab khov tshaj qhov qub no. No ces yog sib tham li no no ces Lav Xias cov tub rog thiaj tseem nyob hauv khov kho li qhov qub no na. Ces txawm Asaj tawm lawm los Lav Xias yeej tsis khiav, Lav Xias tseem nyob. Vim tias yog Lav Xias tawm caj ntawm lawv cov tub rog hauv no tawm mus no ces tsis muaj leej twg yuav los pab tau Xilias thiab no. Es qhov no yog kev sib tham ntawm uas Lav Xias thiab cov thawj coj lav thab mas tshiab ntawm Xilias no lawv los mus sib tham li no. Kaj ntug tag kis yog tias kuv ho hnov xov xwm tshiab lawm ho tham qhov tshiab muaj li cas no los kuv mam rov qab los tham qhia pub rau peb sawv daws tau mloog thiab es nej ho los caum kuv thiab thiaj hnov na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na.